Tassanumi tamaat ilageriarpugut, tassa kisianni arissorsunngilagut nukanartornertalu. Tassa taamanikkut nerisassat pingaartorujussuugami. Pingaartittorujussuugamikku. Taavalu tunnoq. Tunnoq. Nuannersuaq. Nuannersortaqarami imaat. Ilimasulerneq sakkortooq tamaani tikittarpoq taamanikkut. Ittut ungasikkallarmata. Tassa suli nipituumilluunniit quersoqqusaanneq ajorpugut. Taamanikkut nipituumik oqaloqqusaanngilaq. Taamanikkut immaqa tamakkua tuttarinnerusimanerpulluunniit. Kisianni tassa piniakkatik pisariniartaramikku. Pissarsinissami tungaanut aammalu ullut arlerlugit tappavaniittussaataramik. Ingammik nerisassat. Tikittakkatsinnit. Qavani. Taavittualissavugut tamakku. Ujaqqanik angisuunik. Atit, aqqit, taavalu sannguani tuperfigisimasaat perui. Taamaasilluni erserfissiartulerpoq asuli angalasimammata. Taanna kisimi qasusarneq. Aamma qungasersortarallaaratta ajorami. Aammalu ussiaatarisoqartarami pinngitsoorani nuannarniutigalugu. Qungasersorlugu qungaseq ajortoq. Qummut malariataarnissaq. Kisianni nippaallugu. Aappakkoorsuaq malariaraluarluni. Tassa tamakkua nuannequtaasaramik aamma pequssersullaqqittarnermik tamakkua piniartutoqqat. Aammami asimut pigaangamik tassami nuannaarutissiortarami, nuannersunik qinerlertarami ima. Inunnut nikallungasoq naammattoorsineq ajorpunga. Kualerun. Tamakku angiusimasukkut. Tassinaani imaattumik. Maannakkut suaniippugut. Tassa atortuut. Qaalaarannguani. Inaartut. Aappinngaanaarput. Maannakkut pujortuusuupugut. Maannakkut pujorami. Umingalaavi. Ninikkutta. Ila. Qaarannguit issuit. Teater. Tiffarnerpaaffitsinniilerpugut qangattarpaaluit kitaatungaanni. Silagittuuppat Narsalinnguup qangattarsuanut ingerlaqqittussaagaluarluta maanga uniinnarpugut. Sialuk, sila nillataaq, nunalu isugutavoq. Tamaani unnuigatta qiialaavissorpugut. Kaaleeraq orninniagarput tiffasinnerpaaq tikinngitsoorparput silamik patsisseqarluta. Suna tikittussaagaluaratsigu? Tassa pingaarnersaatitarput. Maanga aallaqqaammanngaanniit pingaarnersatut takorluugarput. Ajuusaarnaraluartumik tassa silarsuumaasiit. Silarsuaq peqqutaalluni. Tassa aqqutaasaq qaangeraluarparput. Taavalu aqqullunera qaangerlugu. Tassa qitiutoorlugu ornissinnaanngoraluarparput. Aappinngaangaat ullut ilaannannguaq tikisinnaanngoraluarparput. Kisianni tassa uaguinnaanngit maannakkuinnaanngit aamma siornatigut taamaattarpugut. Anguniagaq aalajangereersimasaraluarpoq. Sila peqqutaalluni. Aamma peqqutit ajornersarimik taanna sialuk taavalu pujoq. Tassa taakkua Naalakkat annersarisaramikkit angalalluni, pingaartumik timaaliarluni taamatut. Soorlu ullumikkut uagut ingerlaartugut timaaliarnitsinni taallugu. Tassa nuannernersuaq tikillugu arnaqaaq. Isumaqatigiippugut ila tassa uniffissiinnarallartoq. Silagissiumanngimmat sinaaliaannarpugut. Taamaattoq nutarfasissut, nutaanerulerpoq, ukua soorlu ippassaq immaqa tumiusimasinnaapput, una isugutannermik ippassaq ilisarnaateqartarpoq tamarmik. Tassa tuttut eqqissisimasut taamatut tumeqarput alliartornermi soorunami ilai allaasarput angissutsit taakkuugaluartut. Kukiffaanik pisarpagut. Allaasarput soorlu uani takuarput taavalu uani aamma uani takuarput soorlu ilusaat allatut imaattarput. Uku kukiffaat allatut ilusinittarput. Ilusaqartarput tuttut allaanerusimavoq immaqa salunnerulluni imaluunniit allatulluunniit. Taavalu taava misissueriarlugu. Sumukarfik. Tamatigoorluinnaq immaqa sumukarfik. Naleqqerniartut ittarpaat. Taavalu itersaaluusimappat soorlu ornitassarput una itersaaluusimappat. Peqqissaaqqissaarluni ujakkartorneqalerpoq. Ujakkartuineq aallartittarpoq. Tassa imaassinnaammat nikingaanngitsoq. Ja, tattumi takunniffitsinngaanniit. Uassum pisimanngitsoq. Peqqissaaqqissaarluni nipaarsaarnersoq sakkortuumik tassani piumasaalersarpoq. Taamaasiaamma aamma suli taakkununnga pingaarnerulerpoq immaqa tumaani. Annatumini maani tumeqarnerlunnartumi. Takunikkaluarluni tuttut anai. Erniinnaq anaassuup paasisarpaat. Qanoq angisuunersoq imaluunniit kulavak tuttuaqqat tuma. Norraat tamakkua anai ilisarnartorujussuummata paasiuminartoraatigut. Taavalu angisuut anaat. Tassa taakkua. Taamaattumik takutik tassa suli tumisinerminngaanniit peqqissaarnerulertarput. Tuttut anaat qillarikkuni tassa qanittunnguakkut. Tassa ukualu niggoqartarami anaat ila. Nigguit katanneqanngitsoq. Tassa nutaajuvoq. Takussagaanni timitaat pisarinissaq qularnanngilaq. Tassa taamaalilluni tamakku isumalerujussuupput. Soorlu tatsit imaarnerit asuliineq qaangiinnarneqassanngillat. Tuttuisakkallarmat. Tamarmik misissuiartorneqartarput. Tassa tamakkununnga paasisarpaat. Tuttulimik pillugu. Igariartut tassani. Taava akkaatoorlugu oqarsimassaaq: Vitsaammoor. Massakkut ukiorpassuit qaangiupput nuna immaqa allanngoriartorsimavoq. Taava tassa taanna kimmukaartilluta, silammukaartilluta imaak. Anguniartarparput taanna sila kiatsillugu seqinnertillugu. Imeq nillarilluinnartuugami. Pinnga kangiatungaaniit pikanneq ungasissimattasoq, taava kannalittasoq. Qulaat tamarmik qaqqartaagami quasugaannaalluni. Tassa tassanngaanniit sukkoorsimappiaq ingerlaarfeqarsimanerpoq. Tassa ataatama takusuuniuk assorsuaq tupigissagaluarpara. Nuna allanngoriartorsimanera. Nuna allanngoriartorsimanera tassa piliarisimavaa taama. Uani nammaaviartiteriartoq tamaanga. Taava tassa takanunga. Ilaat sukkuutillit sukkoqartut. Ilaat aatsitanik tiguutsitat imertoq. Tassa imaattoq. Iqalunnut tikinniulluta. Tikinniaraangat ilaatigut tamaani tassa nunngutaarsarput sukkuutiminnut. Tassani puilasunnguaq. Puilajunnaarsimavoq. Aamma ukiorpassuit qaangiupput. Tassa seqineq kiatsillugu pingaartumik taavunga ilitillugu tassa tamaanga pilluni. Nalunagu tikittussaalerluni Iqalunnut. Seqineq saqqartaramiuk qatsungallunilu kiat seqinnerlunilu taavalu attateqqaaluttaratta. Tassa taanna anguniartarparput tappikanngaanniit. Utoqqartarput timmukarnitsinni qimatarput qanormita issava? Aporfimmi tupermiippa Iqalunnulluunniit sinarpartersimassava? Isumaalugikujullugu aporfimmut uteqqippugut. Apuukkatta sinaaliareersimavoq uagullu tamaani unnuigallassaagut. Allakkut simaaliarluni tassa tatsit. Taakku isumalluuterujussuanngoramik umiaaqqat atulumut. Aamma tamakkuninnga angallatereerluni tasilikkoorluni. Sukkanarnerujorujussuuvoq. Ila nammaffissarujussuugaluarpoq, pingaartumik pissarsituarsimallutik. Nammaffissarujussuugaluarpoq umiaaqqat. Tassuuguinnaq nuilartuussigisartut. Taamaakkami tassa. Qajannarsorillaarami nersunartaqaaq usiarlugu tuttut amii taamanikkut pingaartitagami. Immukitsuuneq ajorami angisuut amii ila. Panertik pingaartumik. Iluarsaateqqaartoq. Soorunami tassa nammaavisa ila angisoorujorujussuusarput tuttut amersuit. Peqqissaaqqissaarput patitsiterlugu. Tassa taakku ukiumut oqortussat. Aamma tunnoq masititassaanngilluinnaqqissaarpoq. Ilaana. Tassa taanna uanga Illerfimmi anneri ilagaa tunnuinnarnik nammalluni. Tappuanngaanniit. Pissutaagami qerattartarami manngertittarami. Nammaasut allatut innginnami qimerluni toqqajualeriarlutik qimerlugu annertuumik. Mamaraluaqalutik aamma artornartortalissuugut. Aporfimmi unnuereeratta aqaguani Iqalunnukalerpugut. Utoqqartatta tasamaniinnissaa ajunnginnissaalu neriuutigalugu pissangatigalugulu pikivugut. Timaalialeratta qimatavut tuttup neqaa tupittalu arlaat ammukaatassaraavut. Imaassinnaavoq ammukaarmat uterami. Ilatutsiutertukassarnavianngilagut tassa taama neriuniaratta aqagu tikinngikkutta aqagu tikissaagut. Tunniuteqarpugut aamma. Peqqippugut pissarissaarlutalu. Nuanneqaaq. Tassa maanga Vitamorgen. Ja. Tassa nuannersuinnarpoq. Ilannguaq nuannaaqaaq aamma imarsualuatsigu tassa ajortaarutingajappulluunniit aamma manna katersuartut nuisallugu alianaassuaq umiariarsuup kujaterpiaani pivugut. Maani nuisassinnikkunnut pujortakuuniuk. Makkorpassaatsoq. Akanna. Tupitungaanoqarpoq. Apuutilerpugut utoqqartarpullu ajorsimanngilaq. Tamaanngarnitsinni siunertavipput aaffarmi oqalualaassarsiorneq iluatsipparput. 1800-qarallarmalli inuusut maani aavartartut illit aamma angumerinnguatsiarakkit tamakku kalaallisut angalasartut aavarlutik. Tamakkua qanoq oqassaagut, inuugallarmata takusimallugit. Maaniinninni suna eqqaaviuk tamakkua eqqartortillugit? Tassa taanna eqqartuara imaattoq. Taamani juulli-TV-aneermata 1800 inuusumik ittoqaratta. Tassa imaappoq. Aqutsilluarpoq. Qanoq tassa ingerlaarnitsinni. Soorlu piniarnissamut. Ila, imaattoq tuttunniarneq 1800-mili tassa piniartartuugami simaamikkit soorunami. Maannakkumut, taamanikkumut 43, ukiut 43-mi, 1943-mi. Tamakkua 1800-mi inuusimasut tassa oqaluttuuttartalu pivaatigut. Tappavunga K. Kilungaatitalerlugu ingerlaarnitsinni aqutsisoraarput. Soorlu taamaattut ukiut qortujaat siuliminni pissarsiat imaluunniit inuusunnerugalugit oqalualaarsiat taamaalillugu siuttoralugit pitsaasaqigami imaattoq. Suna tamaat ajoqersuussutigigalugu ingammik inuusuttunut angalatuunut. Tassa uagut tamakkua utoqqaat angumerisatta oqarfigisarpaatigut siumuinnaq isigissanngilasi. Ingerlaartitsivinngaanniit nunami nalusassiniilerussi. Sapinngisamik tassa aqqutersi qiviallattaartuarlugu. Taava tassa angerlamut aallarussi eqqaassavarsi aajuna aqquterput tassa ugguunaqquttussaavugut. Taamaakkami tassa imaattoq. Aaqqissuussaalluartarpoq taamanikkut. Soorlu ataatsikkut aallassaagut uku uunga. Uku uunga. Ukua uunga. Tassa taamatut ataatsikkut aallartarpugut. Kisianni ajoraluartumik maani sinaani ileqqut tamanna maannakkut tammarami. Tassa sumiiffiit arlaanni ila maannakkut tuttorpassuit sinaaniilerami soqutaajunnaarpoq. Ilaa suli soorlu piniariaqatigiit. Assersuutigiinnarlugu Iqalunniikkutta. Uagut Iqalunniippugut, taava allanut nunaqqateqarutta. Uagut suli sinniartugut ilaa aallaassapput. Taamanikkut imaattoq tamakku siulitta takusuuni ilisimasuugaluarunik nuannarinngitsupilussuussagaluarpaat. Tassa ataatsikkoorluinnaq nunami piniassallutik aallartaramik imaattoq arlaqartillutik, inuit piniartut arlaqartillutik. Imatut ataatsimuuinnarneq ajorami. Ataatsikkut tassa taama piniakkatik peqqissaarulluinnartigisarpaat. Qoornormioq Isak Jørgensen. Taava Orkani Uummannap Orkania Abraham Abrahamsen. Taava uanga atera Karl Nielsen Kaleaq. Kaleannguamik taasarpaat imaluunniit Kaleannguaq. Taava saniani Inuk Poulsen. Tassa taakku illoriissimapput Inullu Kaleannguarlu. Taava uku Hansi. Hans Nielsen. Unami illit imaattumik. Uanga allaatiginngikkaluarakku inigikkarujuk. Aamma Juuserfissuaq. Inigikkarujuk, ilagigaat tusarnikuugakkit. Talianngikkaluarpoq. Una isorlerpaa inigikkarujuk. Una. Ikkaluarpaa qaqortoq. Aatsaamik tigumiartoq, qernertuumik. Nå, una. Talerperleq. Talerperleq. Aap, una. Tassami taamaalluarsinnaavoq. Assorsuaq nuannertaapput. Siullermik takuakka ima. Ukua niaquutikkaluartut sunaaffa nassukut. Tassa imaattoq. Soorunami inuusunnerup ullui maani atoriarsimasut kingumut eqqaaqqajaanarput. Soorlu uanga aatsaat 72-inik ukioqaraluarlunga imaattukkut. Piginnaassutsikkut imminut misigisimaneq. Soorlu qangat imaallunga aallariarsinnaajunnaarama angalaassallunga. Kisianni tassa suli sallaatsunnguamik imaattoq ilungersuunnagu, ilungersuuterujussuarnagu suli. Tassa inuuneq nammineq misigisimasaq atuleraanni taamatut eqqortariaqarunarami, naggataajugunarami tamaanga tunummut uani angalaarneq. Aamma peqqissuseq taanna apeqqutaasarlugu.